Ka net hung se chu kati. Lem nei kit na ve. Seiboi. Kamgoulen Khongsai. Na hi man lou ta chu kati. Akit teng le na hi di ta chu. I ham theina ding uvin 45 minute bou Zoom meeting in sem diu ham le. Zoom na nei u le na jao thei u chu. Net na nei u le. Henge. Zoom neilou hon, Zoom na ki download u ngai chu. Nilhah pha. Ngulin, nang jong nilhah pha. Zoom meeting na thanom uvam? Zoom meeting na thanom le i sem thei u ahi. Ahivanga chu limit um ti chu 45 minute. Kei vang ka nei poi. Kilheng jou ta chala. Henkholen Lhouvum, 40K lhinna chu, in jou a chu kichai ta chu nahung jao man lou khat hei. Zoom meeting henge thanop ba. Zoom chu Play Store a lut in lang, Zoom tin lang type le chun hung in tin chi chu na ki download jeng thei chu la. MB ong tam ha a chu. Lhom cha khat chu MB. Zoom sangin hiche hoi joi. Kho lou pi chu kho ti le. Ahivang a hiche, in jou a chu sei la lo la, lai tah va kichai jeh a chu kan tha online kit hi ja. I bol diu, i toh diu ho jouse chu kichai ahi tan, ahinla WhatsApp group sem ding i ti ho jong chu na thanop uva ahile, hiche member chu atam ahile, kei chun sem ding ham kati hi ja. Akhuti lou uva ahile chun, hiche Kuki channel a jong hi i kijahto jing thei u ahin, comment ho a jong kijahto jing thei ahin. Ahinla WhatsApp sem ding, WhatsApp group sem ding kati pen chu ahile chun, nanghon itiham khat na, join na bol uva, member na hung hi uva ahile chun, member ho chu kijahto lou kho ahin, itiham khat na direct a contact ding nati uva jongle, ki contact theina dinga chu sem ding kati thu ahin, itiham khat na nanghon nei khat lou uva ahile chun, na join lou uva ahile chun group i sem lou jong chu um deh kit lou ding ahi, itiham khat na nanghon het nom um le, hiche channel a kona ijakai, na hung kidoh thei thotho, en jong reply hung kibol thei tho ahi jeh a chu apoimo kasa poi. Itiham khat na group khat na i um mai le vang chu, nanghon jong, thil khat nen post nom vai le nen post thei u. Na, aban le video ho jong share nen bol nom vai le share nen bol thei na ding uva chu. Na WhatsApp group khat sem u te kati thu ahi in. Hiche chu a join ding dan ho jong chu YouTube dang ho a jong na mu diu ahi in ahin la nanghon ka join thei poi. Ka hahsa e nati uva le, hiche jong chu a video jong sem mo hi kit lou ahi, sem kit thei ahi. I khat hi chu, Ngamminlen Kipgen. Nanga, na monetize thei louna chu check le chun. YouTube Studio a chu lut nin lang check le chun. A la jeh ham ahilou le, a lim jeh ham ma chu approve lou ahi in. Hiche chu la ho, music ho na jaosah ahile chun nangin approve a detail hoitah a, detail a ho na jih lhah ngai chu. Na jih lhah lou uva ahile chun approve na bolpeh lou diu chu. Nanga chu 4000 view val ta jong le, YouTube policy na follow lou uva ahile chun hiche chu, approve abol ngai lou chu. Adehset na eiho, eimi lah a chu la ti ho vel, ahilou le album ti ho hi kiha bol ahi in. Hiche khu a detail a jao lou uva ahile chun amahon approve abol ji lou uhi chu. Itiham khat na YouTube ma, video na sem a, music ho na jah nom ahile YouTube Studio a music library a kona jong khu jah ding dimset na um hi chu. Hiche ho khu i jah ahile chun imacha khoh kit lou chu. Join bol thei lou ho chun, Kol pao, Sap pao na het na uva ahile YouTube ma jong na mu thei u ahi in. Ahin le, nangin hin sem in nati ahi jong le, ei pao va chu, hin sem kit thei chu, chong chu khoh lou pi chu go. Gohao Kipgen, lasa them pa nahi khat hi. Kei sanga sang jo dimset ahi Gohao. Ei, anem loi kihi nalai chu. Kipa um e, LH Ahsi. Na video, promote kibol chu Kuki channel subscriber hon nan subscribe peh lou o. Thumna nasatah a na kinei chu la. Khoibel Samuel. Anom lou lou chu, anom lou hi jing chu me ipi. Ahoilai a jam deh deh u ham, Vaiphei hen lang Thadou hi jongle, Kuki kahi poi atiu le, ahilou hi jing chu. Hiche, gasei sei le chu nan kinahpi diu, naboi bep ding chu. Hiche sanga chu seilou a phajo chu. Ahethem them chu hoitah a organize ikibol uva, ikithutoh uva ahile. Hiche, eiho kithutoh dan le, eiho kilungtoh dan chu ahin vetton thei phat u le. Acham alouva chu Kuki kei hin kiti tavet ta. What, ipi group pen ong Ngambom. Facebook group kasem a, hiche jong khu na phone number kisan uvin, ikhat nom lou uva, hoitah a pe nom lou uva chu. Iboina ho, hiche vai kijah tou le, kichai jeng lou. Ka um e, ka um e, Shillong, ka um e sang. Nang la hoiya um tam o? WhatsApp number ho nadei uva ahile, video, ipi video hijongle kahin upload na comment 100 alhin masanga khu na phone number toh hin comment tha le chun nahin text pei pei tavet tang. Hichea in comment ho jouse khu atamjo pi chu, ka WhatsApp ji hi a, ka text ji hi a, ahivanga chu, 100 val lang ahung hi a, reply lang khu ahung hi kit teng le chun, hung boi jep ji a, hiche va khu kana mu lou jong ana um kha ji a. Hijeh a chu, first comment a khu 100 alhin masanga khu in comment, na hin comment pet le khun, na phone number toh hin comment tha le chun ken, WhatsApp ma nan text ta vet ta. Ngaminlen na het na a, Ngaminlen Kipgen. Na in i khat nai le chun, kan text di chu. Lockdown um lou mo sang Guwahati chu. Ipi pen chong, ipi pen chong Haumin. FB a kahin post di hi kati chu. Lockdown um a. PUBG live kabol nom hi, PUBG lang hi. Mo a phat kinei itiham khat na lockdown ahi toh. I boi phat phat le hita chu, jan lang, bol ding umlou phat le ga kichep ji thu hi a. Khuti tah a professional tah a live stream Tiger ho banga bol ding chu ka ngap lou chu. Ajeh chu ei office a ki um hin tin office a hi, hicho chu kibol thei lou chu mi lah a. Facebook a group kamu kha poi. Facebook group ma jong chu um chu la hiche lai a hin vetsah leng. Kuki channel. Chivai um hi la. Pi bola ong um lou. Hiche Kuki channel la. Jan ha a kitong kha te iti u ong chu hiche a. A page nati jong la um chu me. Monetize na dinga chu Mamang Haokip 4000 view hours ngai in tin, 1000 subscriber ngai chu. Kipa me Lulun Haokip. Kaigin Singson. Henge, henge, Kaigin, Kaigin. Kan sei e namin. Lamlun Thangjo. Nang vai gei vala bol ding jouse ana kichai hita chu. Joseph Haokip tuni lha nom tah in. Kijao. Kijao hen kiti. Na jao man lou ta, nong jao lou ong. Joseph. LSK Mate, good. Thank you. Phate a chan hin hilchen o. Iron Dome chu thil manchah ahi chu o. Phat masa a chu kasei chu nahet chet thei lou khat hei. Lhungdim 567. December Boy HB. Na PUBG ID nei hin pe o. Kichem nom pon nate, kathem hi e, mo a loi ho toh. Aji nei ngen ngen, acha nei ngen ngen ho kaga kisuhto jiu ahi bou ve. Sopi ka delete sa text message kinung cover thei em. Permanent a na delete le chun namu lou ding ta chu mi lui jou. Boimang, Boimang. Hichu, hichu. I donbut kha lou le, lhaset lou ding hichu. Akhen khat subscriber lou hon, nan comment teng u le, na comment u kimu lou hichu. Soi ti le chun kimu dia. Tampi comment um a. K Kim Kipgen. Ahile sir. Nahoi e. Aisa, kipa um kit ni. Thangcha Jou, sir keinin jong hin pha o. Thangcha Jou, Na min kan pha e. Minhao Khongsai Official. Ai. Nang min jong kan pha e. In jo a i khat ho video ahin lap lou ho jong chu kan post tho tho ding a, chu chu na vet thei u chu. 40K lhinna kiti ni um ding a na. Tua hi khat hi a, khat pa chu i le, amasa pa chu i a, hiche pa chu, lucky draw ti ding a, random pick kibolna pen chu na vet nom uva ahile na vet thei u ahi. Nanghon jong itiham khat na na YouTube channel a kona random pick na bol nom ahile, kei bol banga chu na bol uva. Tutorial tobang type ta chu kei bol bang banga chu screen ho ijakai share ka bol hi a. Hiche va kona chu nanghon jong na bol thei u ahi. K2 Remix. Hiche tuni a winner pa ahung doh ahi ve e, hoilanga um ham. Ka min na mu lou ham. Malsawm hi chu. Hoilai hitam. In jo a chu ka profile ho jouse jong kan vetsah chulai, chulai hi ka min. Boichung Sim Kuki Channel. Akhenkhat in hitia chu sei chu link jouse, phone jouse a chu kichem thei lou ngap ham jong ka he he. I khat le chun, ahi thei pen chu na sim khel le chun, na sim jeh a jong hi thei chu Jio le Airtel hi jeh a, Airtel le Jio na support lou a chom chom um ji a. Hiche a jong chu mi tampi boi u chu. Jio mang hon, loi ho toh kihou thei lou ti ho loi jong um ji a na. Chochong Haokip, kahin kipah pi e bro. Kipah um e, kei jong kipah e. 50K jong. Ale, ale. Sasang Haokip, Israel le Manipur toh hoi alen jo dem. Manipur le Israel kana ti kha lou chu la, kana vet kha lou chu me. Hoi chi jo hi len jo ham. Ahi chu Israel jong khuti tah a len chu hilou pi chu. Google a na check le chun na mu jeng thei di chu, ga veu ti. Na sei nget le. Measurement, hiche va square feet na ape u hi in 27,225 square feet kiti in Manipur hi. Ahivang Manipur a hi a detail a um lou pi. Che a detail tah tah hilou chu. Israel a ga ve leu hen. Israel jong ve tang neo cha khet ha. 21. Ahivang ama square kilometer kiti a, Manipur a chu square feet kiti a. Hiche hoitah a ape uva ahile chun Manipur a chu a detail na mu thei a le chun hiche Israel a hi a, hiche toh ana te le chun hoi chu jo len am ti. Hoitah a kihol le chun kimu na vet te. HLRC. RC Jolneng Media. Subscriber ngaicha e, ama jong hi subscribe ana bolpeh ute, HLRC Jolneng kiti. Boise Khongsai, hi. Thangminlen Khongsai, Mangboi Khongsai, Thangchajou, Lalboi Haokip, PUBG live bol di jong chu. Hiche PUBG chu nangin iti live na bol nom ong. Ha, aman tam te a na bol nom ham, aman lhom te a na bol nom ham, nang thu thu hi chu. Hiche va chu. Ti chu software mangcha a live stream na bol nom ham. Ahilou va ahile hardware jat chom chom mangcha a, video card ho mangcha a na ja nom ham, hiche chu nang thu ahi in, na net a hat na ahile chun software ho a jong na bol thei ahi. Samuel ngaisan pen a um ahi. Kiletsah a ipi kibol hita. Samuel. Akibang bang ahi nalai je. Owen Kuki. Kana vet ji nei chu Owen, na game kichep ho chu. Squad na na kichep ji lou khat hei. Nilhah pha. Steven Hangmi nilhah pha nang jong. L Hangna. Henge, henge. Hiche eiho sunga hi phung le chang lang hi kiha sei nom lou chu, thengtah a chu Samuel. Ajeh chu asei sei hi tulai eiho a chu neokhat ahung lamkai deu deu hi hedoh ute, hiche chu hin tin kihedoh sanga chu kihedoh lou chu anom jo e tia kisei nom lou chu. Ihetmo umlou pi chu ahi chu. Ahivanga mipi ho ikilungtoh uva ahile chun hiche ho chu bolmo um hi kit lou chu. Tua Hoi Haokip. Kipa me Hoi Haokip. Lalboi Haokip. Lunggin Doungel. Kipa um e, kipa um e. As ka jolpa jong um la. Hiche chan a chu i ngah deu tam, hun talou doh ong na, 70K ahung lhin teng le, hiche 65K ahung lhin teng le video khat hin sem u hitin, aban le 70K teng le hiche tobang a hi i kimuto kit diu ahi. Zoom chu sem ding kati le anom lou loi jong na um jeh uva chu, hiche i nop lou uva ahile i bol na lah lou diu ahi. Kuki te Israel. Cheo jong hi ha sei lou di jeng e, ti chu hetthem di ahi. Mangpha, henge, henge, mangpha u te. Join button kati pen a WhatsApp ho a chu ahile, itiham khat na nangho member nahi uva ahile chun, member a ding seh seh a jong video hung kisem ding ahin, hiche chu tua subscriber maimai hon avet thei lou diu ahin, member ngai ahi. Member nahi ahile chun, member a ding seh seh a video hung kisem ho chu, hiche chu navet thei ahin, aban le tua normal tah a hung ki upload ho jong hi navet jing thei tho ahi. Hijongle member kiti chu, Kuki channel a kona member khat nang jong, hita chu member khat nahina dungjuia chu thu nanei ahin, hijeh a chu WhatsApp group ho sem ding, aban le hichea kona chu aphatna hihen lang, aphat louna hijongle Kuki channel a sem ding dan ipi lang pang sem ding ham ahiloule ipi thu sei ding ham ti ho chan geiya chu isei diu ahi tia jong chu kahin sei ahin. Hichea join na dinga vang chu free hilou ahi. Na join ding uva ahile, hichea chu thil ho ti chu sum peh ngai ahi. A level thum aume kati dungjuia chu khat chu silver ahin, khat chu gold, aban le diamond um ahin. Hiche dungjuia chu hung um ding ahin. Ahinla diamond ho chu nanghon jong itiham khat na video nei khat nom uva, nahin share nom uva jongle, hichea kona chu share kibol ding, thu nen doh ho jong, hita chu reply kibolpeh tete ding nahiuve. Tua jong hi ka diary ho a jong hi ivet na ahile, mi thudoh dimset nalai ahin, nommo kasa ahi. Tu chana in jou a comment a jong chu in sei, an comment nauva jong chu namu diu katahsan in, ajeh chu masanga chu ihin doh ahile nahin sem pei pei in tulai a nahin sem ji tapoi ti jong chu na um uvin. Hichu hi aphat dungjuia hung kive a, hung kisem ji ahin, abona chu thakhat na i chang seh seh kihi in, abon a chu kisem jou lou ahi in, tua jong hi diary a hi sem ding dimsetna um nalai ahi in. Hijeh a chu, nei na hetthem ding uva, na hetthem nau kahin thum in, aban le, hiche channel a kona thil hung ki upload ho ahilou vai le, min share in bolpeh o tia hung kibol a, na vet lou vai le vang chu, hiche chu nangho mitmo ahitan, ahivanga chu ahung kibol dinga kilom ho chu abon a hung kibol ahi. Request hung kibol a jong chu ijat ham khat chu reject ana kibol ahi in, reject kibolna jeh chu illegal tah a thil phalou lang ahilou le khat le khat kikah a boina thei ho, ti ho chu cancel ana kibolpeh ahi in. Ga het thei dinga chu, phat masa a jong WhatsApp hack dan ho jong kahin sei in ahile, mi tampi chun permanent tah a, hita mi a ga hack tahtah ding ti ho nin seipeh in ti loi jong na um uvin. Hiche chu kasei nom lou, ahilou le kahet lou ahipon, kahe in hijongle min ei a ahin hack teng le nom kisa lou ahi. Mi a iga hack ngai le chun nom hija ahivanga min ei a ahin hack teng le, igenthei dan le ilunghan dan, iboi dan khu kahe in. Hijeh a chu hiche illegal ho thil ho chu kibol lou ahi ti jong chu nana hetthem ding uva, tuni a hi kahin phondoh kit ahi in. Hiche chan chu, tuni, stream, live stream iga bol thei nau hitan tin, akit teng le kasei ma banga chu 70K ahung lhin teng le giveaway hi thum um ding ahitai. Tu chunga hi khat bou um ahi in, 70K alhin teng le thum ihin bol diu. Aban le hiche, comment na ding video pa chu ahile chun, video chom khat ihin sem kit diu ahi. Hiche chu na hetthem diu va, kahin phon kit ahi in, Kipa um e, kipa um e. Semlen Hangmi. Hiche chan chun, ana ngah phot jeng u hite na. Hiche chan chun ngah u hitin, akit teng le, hoitah a bol u hitin, aban le super chat ho jong um ding ahi in, koi tabang in, Kuki channel kithopi nom a, kithopi nom ho a dinga jong phat hung kihong ding ahi in, tua jong hi mi ijat ham khat in nan sei uvin ahinla, Pathen lungsetna chu, khuti tah a mi social a kilhai lele hilou ahi in, hijeh a chu sum boina hahsatna khuti tah a kinei lou ahi jeh a ignore ana kibol ahi in, mo a akinei in akihou vin, hiche chu nangho panpi angai poi ti a ignore ana kibol ahi poi, mi jousen nei lungset dan u le nin khoto le nin kithopi dan ho kahe them in, hijeh a chu nachung uvin Kuki channel subscriber ho jouse henga tuni a hi adihset na in support ho le in kithopi ho henga avela kipah thu kahin sei kit in ahi. Hiche chan chu tuni live stream ibol thei chan u hitante, kakipah e. Nabon uvin mangpha.